Uya kigimo mwanchumo ligereria emaragoba engia nande ase chiaragire chinsa 10 ase Jumapili ya emerongevere na kabere ase umutinyu kabere. Karibu sana ase meza ye kiunga chinsa 10 elingendere gukomanya amange ayagendete gukolekana anene kurwa chinsemo au niko tukubwaterana ne timu ngima elikwane kibunanko ya nyorore onsi ase nchira eyobwenge no turegetembe TV ase chinsemo cha Facebook na YouTube no turi nabo kugendera gutubwatia emo ase yemo elio tugendera gukomanya ase nchira eyobwenge ekiunga chinsa 10 nigo tuguchaka no roboti kurwa ase ensemo ya masongo ase omungino yomo ase lieta Judy nigo ali no mugoko munene neye magega yere konyora obokonyi bokwagachirwa enyumba ase ebunge ya Nyaribari chache meye county ya Kisii asabiriga konyora enyumba na omwana siasa oyomo oyumanyekanite buna Joel Okengo Nyambane amangana ye Judy niga betega kuranda ase mitandao na ase chinyumba chyoboraribuna nigo aganetyo bokonyi bokwagachirwa enyumba ase keribuna nigo konyora enyumba yaye yabeire litombe na nigo aganetyo bokonyi bokonyora enyumba ili nyare ko bagakonyora obomenyo oborobya engeke yuyo omusubati uyu niga berega kweranira imbia gochase omwana siasa Joel asaberega kumuiranira imbia mono asengencho kumwagachira enyumba nabono nigo omusubati Judy alachikonyora obomenyo borobya ase enyumba yu abere gakwagachirwa gakigongwa kangambia mono ase omweshimiwa Okengo nche naroseriwe nyumba yabeire obomane pibwanya sae ndo chenga na umwandindi endege go mwantiga asaga ya na America igana nche bono inda America ngogete inde buya konya igomenyeta ase nyombe igotwa kirase konya igongotweru mpaka gusinywa soko beka abana bono na amenyire obogimo buya ndoche ase ngenjo nche no konya mugaso na botuko tindi konyara gotavautisa kulingana ni nyumba na amenyeta bono no nche ninche manya bono bweirire nso nyomba ndale enyomba yane igona sambere tu ekere naje sambere uge ebintu bikayekagera umuriro uri uga affect amabati nyomba bono iga kore kwere guchigora amabati akaera pi norobo kongu yanyorete kagerega tukirase paguko borwa soko bera lakini bono nyasa ukorire bikone gwetera umweshimiwa Okengo ekiyo kanda kwane gwetera se kitabu gya Isaiah 1:17 yago tabonyo gukunyara kwegerera muntu ndi bwensi ore kigwango gense chintakana ababura kakya onyo kubwate njira yo defend umuntu mokonye igasi nanye korire buna munyiro jima gagaiga igasi nanye korira sama tukatatu ndo mochyo kapisa esababu mungino gari gutwirbobe abana tukarara maybe bino na obira abake buna twaroche news mugambia karama abira mugambi okunyamba na karama abira gante minyoka bakoro owakikishe wachenjire condition yo mongino yu na yaramenya buna mwanya banta bane tukamenya rero gabuna tukwana umongina rero akorare nyombere buye estimere ime nyomba yo amire buya buna bana bangina no bali bakonyoma kapisa yatubirwa mabati yabekire buya kuturwa mo chumba itoke Nyambane ngonya gusaba abantu baminto iga gotoko genda gochora abarai tigaturigereria bikoro by'omuntu togo tigana na yumwanchumu ligereria na koenda ase oroboti runde abarai bakwamereria eserikali bakorawonere umukonyi wo muraibi kiama ya Jubilee Daktari Fred Matiang'i nigo baba bawikirana ase kanisa asogo sasima imeye chinsemo cha Embakasi ase kanisa ya PCEA utawala ase baba bagukwanira amangana au anene ayuarengete abakenya bosi kurwa ase eserikali enene gukwana chinga kicho Daktari Fred Matiang'i nigo arolekana komo mochia omuraibwense Daktari William Ruto asengenjo yogotaikirania amagenderero asense ya Kenya. I'll only make 2 points. As you know, always I do not like addressing our national leaders directly kwa sababu unajua we live in this country and we are peaceful because we respect the constitution. Na wale ambao wako kwa uongozi tunataka kuwaheshimu kwa sababu wako huko kikatiba. Lakini a time comes when as a nation, even if we are not in government, we have a responsibility to say certain things. Number one, I want to say this today, and I'm saying this out of experience. I was Cabinet Minister for Interior and Coordination of National Government for 5 years, and I understand the security sector of this country very well.
For the first time, let me say this openly. Your Excellency, Mr. President, you have once again misread the mood of the country. I don't know whether you have been misadvised or misread, but you have misread the mood of the country. Because you see, wale wengine tumefanya kazi nao kwa security wanajua. Ukiwa katika hiyo ofisi, kuna kitu ya muhimu inaitwa sentiment analysis, data from the ground and everything else. Mimi sijui kwamba whether they don't know or they don't care. Because that is there are two things. It's either they don't know or they don't care. Because ukiangalia nchi vile iko saa hii, if you sat behind you having a security meeting, ukae uangalie nchi vile iko saa hii. You look at what's going on in meetings and look at what people are doing and so on. If I was advising this government, I would tell them, you would summarize that advice in one word: resounding disapproval. Watu wamekataa. Maana mna gani? Watu wamekataa. You can see the people have refused the way in which we are running the country. Hii mambo hii kiburi ya kupika watu, goons na polisi na hii, watu wamekataa. Yale mambo tuliona jana, if I may speak about it, I have never imagined that in a country we have been independent for over 6 decades. At an international airport, Kisumu, you would actually position thugs to wait for members of parliament. Wanchumu ligiriria ekero tutigarete igabu asabaraiyabu bakwamiriria serikali nigo bono abaraiyabu babangete taro ya matukatato gocha aseriro balia gusi asibarachi gutarira ekaunti ya Kisii na boigo ekaunti ya Nyamira eri gukwanira amangana au ukwana chinga kichichu nigo bono baburirie umurembe onyareko bagoko enekiwa anenekero barachi gukora etareyu eriko enekibuna mwananchi ondibwensi tayo orachi kubwatira niwa ase chiburaburu anene ase mesangiririkano yabo eyo barachi gukora ase eriro balia Gusii nigo bono abarayabu igati yabo Daktari Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa na boigo Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua amona baraibanda bange barachi gwikirana ase eriro balia Gusii muna enchere yemo yokagenderera gukwana hamuna bananchi. For us to decide who our flag bearer is must be through scientific method and formula. Mimi nataka kuwauliza tukue na heshima, tusaidie Fred Okengo Matiang'i ili aweze kuwa rais. Nyumbani tutamsindikisha mpaka asubuhi sana, ikifika saa 4 amefika nyumbani. From Monday through Wednesday, we shall host a historic engagement with our people, a moment of dialogue and a renewed hope for our great nation. As a region known for its resilience, wisdom and political awareness, we in Kisii and Nyamira counties are ready to stand firm in shaping the future of Kenya. Gotigana na yu mwanchumu ligiriria abatami gose refugees au bale imeyense ya Kenya nigo bono besokiri na gukwanira chisegi handake echichabairete barabwo ko abatami gocha asense ya Kenya ukwana chinga kichu nigo boigo babere bakubulia egetambukiro kya bwango Kenya ariko bagiye kuimukiwa iliko enekibuna chisegi echichigendete kwenekiwa ime ya Democratic Republic of Congo gose DRC engo ikachiro mwelio elio abantu wiranirire shughuli chabo cha kila lituko na tunavyoishi, lakini kwa miaka hii 8 ya baadaye ndipo vita vilikuwa vikali zaidi, lakini siku hizi ni government yenyewe yote karibu yote kabisa ni kinyume nasi. Kila siku drone zinaua watu, kila siku mabomu ya kila siku mpaka leo asubuhi vita vimeendelea. Mimi ni miongoni mwa wale ambao nimejeruhiwa kupitia hizo vita. Unaona sina viungo, sina mikono, hata na pande zingine ambazo nimeumia vikali kupitia miaka mingi ambazo tumepitia hizo vita. Mpaka sasa hivi naendelea kuongea ama kulia
ili Umoja wa Mataifa na nchi zingine zipate kutusikiza. I used to live in Kasai. My husband was killed. I was in prison with my 7 children, including pregnancy. Because what? Because I was a Banyamulenge, only for the reason. And I believe whole world, the whole nation, they try just to ignore. Magega yekiama gia ODM kubwatoka amagania bo uchiase serikali anene koegwa libaga liomkoba omokonyi abomuraibwense ya Kenya ase chikura cy'umwaka bw'ekiribu 2025 nigo bono abarai au bari ababwatani bekiama kya UDA babere bagwesokya na gukwanira amagania yo ase babere bagote babuna ekiama kya UDA gusekerogo kyobokonyi bw'oburaibwense nigo getabwatiri bagarinde lyonsi ase keribuna bono nigo omokonyi bw'omuraibwense ale Professor Abraham Kithure Kindiki na nigo arachigotiga koba omokonyi w'omuraibwense weika chikura cy'umwaka w'ekiribu 2032 gukwana chinga kicho nigo babere bakubolia ekiama kya ODM gutugutirare amagania yo ahasekeribuna nigo ekiro gekyo getabwati bagarinde lyonsi asebono. Sisi tunawatangazia hata wakija kwa mazungumzo kiti ya Deputy President na running mate wa William Ruto, sisi tungangangania na hakuna nafasi. The easiest route ya sisi watu wa mlima kupata hii kiti tena ni kupitia kwa William Samoei Ruto. Tuensure yeye tumeweka yeye 2027, alafu tuko na kijana wetu Kithure Kindiki tuweke yeye pale. Serikali hii tangu 2022 imefanya kazi nchi yote na iko sawa kila mahali. Zile zinafanyika huko Mombasa, huko Murang'a, hapa Nyeri, Marsabit, iko sawa. Hakuna mahali hata mmoja rais wa Jamhuri ya Kenya imebagua au mewacha nje. Mimi kama Inspector Generali niko na primary responsibility ya security, lakini nyinyi kama wananchi pia is an area that we share together. Mimi siwezi nikafaulu kwa upande ya security kama sifanyi kazi na nyinyi kama members of the community. Sisi tunajua vizuri sana Deputy President ni Kithure Kindiki. Kwa sasa hivi unajua ni kama ukiwa na nyumba mama wa kambo aingie. Mama wa kambo amepata mama mzee akiwa kwa nyumba yake. Tafadhali nawaomba asikuje kuingia kwa bedroom ya mama mzee. Chinga kechi chiboigonigo abarai bekiama kya UDA babeire bagwesokya na gukwanira etaro ya abarai bali bakwamiriria serikali gocha aseriro balia gusi ase babere bagote babuna nigo lira balia gusi ribwate omurembe na igo abo bonsi barachikwaregania emisangirikane yo telibia bachigotwara chibura buru kolende bachikwenekyo omurembe asekerensemo eyo barachigotalira bakora unere omubunge bwebunge ya South Mugirango Muske Silvanus Osoro nigo babere bagote babuna niga baraya bo babere bakwarikanigwa aseriro balia gusi na boigo kuburia abana inchi bonsi asobwamo kugendera kwelikia asekiama kya UDA muna ababwatani bekiamekyo elikweneki buna kwenyorera bale amagenderero asechinsemo au Kuchibosio katoa sio msingi mkono at the polling center level. Na kile kwa watu wa mito marangili wa lero. Toma elezena muna mwacha uikakele polling station tutu aroborai we ward level, tutu aroborai we constituency level, tutu aroborai we county level na national. Aya somo sketchambe bakora abana babo soro ne president abana. Morejeste ko bachi aspirante aso bonge tonyore chairman tonyore party tonyore famo ko represent abalemi tonyoro yo ko represent abagaka tonyoro yo ko represent abasai tonyoro yo ko represent abanyina enindo mugambi mo chakerense gaiga mwanchire igo naende mo koruga ide mote kero mondo arejeste kiama kia UDA kwamba sisi katika hii jamii ya Kisii tunapenda amani sana na tunapenda kila mtu. Leo ni mkutano ya UDA na tunasikia kwamba kuna wenzetu pia watakuja kufanya mkutano yao ya United Opposition.
sisi tunawaambia karibu. Kisii yote iko na amani, hakuna mtu ataleta fujo anywhere. Hata sisi hakuna mtu ameleta fujo. Na wao wakuje pia wazunguke, because hii soko iko ni soko huru. Mkuje tu mtuambie ajenda yenu ya maji, ajenda yenu ya stima, ajenda yenu ya uwanja. Kwa mfano kama hapa nikiwa hapa Suneka, ninaeleza wananchi kwamba next month rais anakuja hapa Bonchari kufungua uwanja, kuanzisha officially uwanja wa ndege, ameweka milioni 400 hapa Suneka Airstrip. Anataka kufanya hapo tarehe 15 of March, atakuja kuanzisha uwanja wa ndege hapo wa Suneka Airstrip. Nyinyi mnataka hiyo ianzishwe ama isianzishwe? Siweke vijana wajipige, waanze kusema wamepigwa. Kuna mtu anakupiga. Mimi kwanza sitaki mtu alete vita South Mugirango kabisa, kwa sababu sasa nyinyi ona mandu kibali Wanchomo ligereria narayukurwa se kiunga chinsa ikome kero charagire chinsa ibere Aaron Ototo Nyaingeri na irane elia komanyeyu amona yenda mange asenchira yoboikiranu gendra gutwara oboligeri borobya nabe gutwara Jumapili eyerengia ekero twabwateranire ne timu ngima eriko ene kibuna kwa yanyolire asenchira yobwenge nchani gonkuru kwa Ruth Kemunto.